Khura Thaninjau mathom ta poksabani hai indom sadu imphal ningoni larik heibini halat pulat yamna khangi masa nali kezai khura su amhani nanjai khura na lilakpa selakpa phi masutai indom cha laglaba matungda khura oja masa ama ohen birakpani hai asom mapam lomna laikai gi girl junior high school da headmaster oiramle ekhoina khanglakpadadi adubu magi samjaba ningonda kaidabadi adum leirami ipu tonagi ibok ibelei nganna ipuna khundok piramlabi awaba kaya mayok naduna talaklabi wazarabini puna makhangai masa napa kupera dumbal mawong sadi mamauduga kaina khiba kuire angang nupa ama thamlammi ibok na konthongduda sa bora tik tik yunjaduna mama masa ahumgi jibika oijai kupera masagi laik lasugi mafi marolgi thoina khanba ude mana thokpa panglei mare migi masa masu singna laik tamba satpa masa singi mama mapana wazaba taru ururaga masudubu laik tamhanningbagi apambadi poksai adubu ngamjadi masuduna sa glass sambi mabengi ayambana sanaduna matam leli migi angang singna school halakpa ayamba matamda ngaiduna lei sanagadabagi mama mapa singna masa singdo angang singa tinnaba loinaba kanasu pamdi pamphamsu thokti nong masu ibokta masudu kausalu makoida lakanganu angang larik paba yadre haina onthokna su nauribi mau masa amana nganglami iboktu sauningba luton kakhibani adubu sumi mina haibase khanduna tumil lehawi hadakti masubu school tharage khanduna sel khara tungsinjare adubu hanglubadadi magi upai gi wangmada ngaktu oiramle upai leitana kapli mabenna karisu khangjadriba angangdudi yengba tamak mayengi tangak ibok ibele inak nakna oja oiriba khura thaninjau khangning ningsinglei soidina masu laik tamlani haibagi thajaba amada momon tawjai sab yungna letle matai manau ani si natradi aigi upai leiraroi makoide hekta khurumduna haijirage isu sibu nungsibiu haina hotel gi thabak parap loisinjai masubu irulu thou thogdakre masu mabendo khura thaninjau gi konthongda leplare kari haisige haina khallingi suri tapam yoksangre mangonda phi saribi indon sana haima indon kari leire kakhat pirau kudasida phambiu ibok phami hangi ibema ibungo thanin leibra madi school chatki sangyeng tauri angang singi kari hayuge loibadi ngasina maroirani ine ningjaba pumba kairabagum ure ahando adubu warol sindudi tamle indon sana oithokpa yabagi ingit torokpaduna harauna hajakre masu mapen khura school halaktuna masa ngayak sangdoli ngasai laktuna hairamba ahanduna wajaba pumba tamli aduga angangdubu school kabada yahanbinaba haiduna henjinna pau haijille khurana munna taraga mama aigi school se nupi masa dagi oiba school ni nupa masa tamba yade ni nangbo wahaiduda indon sado onthok na manungai kite makoina ui haikriba mayam duga ine duna harau jakiba mingsan basu sel tingroi
लाइरिक सुलेमना सरकार न पीनी स्कूल ड्रेस यूनिफॉर्म दुसु लेमना फंगलनी हायरुबदा मकोक थक्तगी लुमलब पोलुम अमा थांगथबगुम नुंगाइजना हनखिब पुनमक अमुक तायोन्नब पाखुमसिदा अहनदुना वागदब खल्लुबदा तसेंगना इंदोमचादु वारे ngaiha khanba yaba khallaka tapna harai mapa suya mag yararoidra khon kanna khurana chathu ko mama nang taningde ko upai udrabada kabli kabli sangkhri as ahandudi nungai jararoida mathangi ayukni indomchado iboki hotel da thungkhre ahing chupa खनब याब खल्लग लाक्लिबनी करी करीनो वा लोन तानखरे मखोय अनि सही अमगी मतुंगनी मयाम स्कूल हाप थाबगी ओजासिंग मागी मागी लेनखरी खुरा थानिनजाव ngaiहak famli नुक्सानग साबने अंगांग नग लांगबने तुमिन का मनुंग संगलग नथैरी मपानदा कन्ना लाउनरई तारे तारे उदगी तारे खंगप्रेक खंगी परप परप सेंथोरई नुपी मसागी फिजोल सेटपा अंगांग नुपा मसा अमा हैनौदगी तादुना कपतुना लेरमले स्वाय लावी करीनो मतौसिदी वांगांग दे मकोक पाइदुना फमथै ओजागी मतौदुदा कोइसिनदुना लेरमबा अंगांगसिंदो काइदुना सेनखी अंगांगदु सोकपदी इसोक सोकलमद्रे खरा हुबात पतनी सिंखत्तुना संहनख्रे क्लास लोइरे सुती थारे खुरा साइकिल थौदुना मयुम पांगलाई निंगसिंगलाई नोंगमा इबोक इबेलै गी मागी नुपीना हायरखिबा नुमित्तुदा माना मरम सादना वाखिबा अहिंगदु फाउ तुमखिदबा ngasi angang ine ibelegi masuni harakpa haukiba school hawda magi nupi na nupi masa ama mingsan bagi se pirakhiba mathang mathang khangaude konthong yoromle cycle du khamboy in boy laktuna kawai mama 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 nang butadrabo taping taping century imung dagi leiram liba mawong duda ikhang khangna haima kainige dudi hairam haipatana imung chinge tawi ngai ko kaidauba nangna mingchanba angang dubu nupi neba men kitang hektai ho adu kaidorage sawbana lu ton karaba khonjel da khurana ho kaisu tawdene nupi do sawrak ladana nupa olagle ngasi do nupa masagi mathau tawdana hainau kabada taraktuna wa thokna redana hairibu wa loisandana makutta hanna paiduna leram laba sapal do indom cha tamna langslai khunglei yangna leisin badugi phahubani ko natradi direct maidani ko palam dause